Kali ini saya akan mereview Toba 4 dari Big Adventure dan flysheet Big Adventure Wearable berukuran 3x3. Selamat pagi sobat pendaki. Kali ini saya akan unboxing Big Adventure Toba 4 dan review Big Adventure Wearable flysheet. Check it out. Ya, Big Adventure ini ada frame body yang sudah mantap, dan ini asapnya mantap. Ada belayar, kita coba. Kita akan memulainya dengan toba footprint sebagai alas tembak. Kurang lebih seperti ini tendanya. Inilah sisi dalamnya seperti ini. Ya, cukup sekian unboxing tenda Big Adventure 4.
dari saya. Ada kurang lebihnya saya minta maaf. Salam lestari.